Ma tvoja sotra tež nov frizoru? Hej. So. Nick musst du jemand am Horis du Beach. Super. Gut. Ja, Rene. Da musst du so prošu Juno Synč. Hej. Hej, Katka, jako prine dobi so haskačanč, a potom poriadne po boku skručić te vose. Also najpierw mal sređa tu hasku. Hej, sređa hasku. Hej. Ja to sređa? Ona ma jara čerstve mote vose, to rekame dobime to kus skručić. Tak so ničo ne vusune z haubu. Hej. Ponjara spytam, snano raz Ze spinkami. Radši jednu spinku jac. No. Dokiž przy čerstvých motých vosov so to jara spiešne súa. Hej. A potom eventuálne s tukom ešte kus skručić. Hej. So by te vosy poriadne krute boli, prošu šent ze sprejom. Milenka, začni raz tvoje oči, prošu. So ja tebi do oču ne puskam. Super, możesz to zwoczyć. A netko zade ešte tak so to jo ne može z kapičky. Okay, hej. Kato horika so potom da, to nie je tak rozsudne. To je može in mal gumik, abo splešč, tak daleko kažče. Te sú dlhšie vosy, može jen to rine splešč, a potom tu v opušku zade přiteknč, tak so ona se zubi spod haube. Okay, also ja nesme widzieć spod tej haube, Te vosy nesmeđa vidjeć spod dešnic, spod ucha. Dokiž je to lička, ta hauba, to reka ona skonči przy uchu. Okay. Je to tak w porządku, tu zbyt zade to da bude potom skoane pod tej haubu, abo? Aj, to je šo v porядku. Okay, super. Ona već so to pritku ta sređa haska, a pola uši ničo tyle ne visa. Ja by ju jeszcze snano Jednu spinku. Hej, na boku jeszcze jednu kvistotu. So. Tak je to lepe. No, ja malada mačemo na drugim boku. Hej. Tak so ne može ničo vusunč. Ere Milenka, netko sme s vosami hotove, a netko možeme trastu straščeč. So, da musst Nike so prošu nu tam Horis du Beach. A knini Elina nam nitko praj kakče dale. Jako prine straščime kitlik, abo kaj so ti špraj dopask. So, jenu pravu. Te votovrenje je pritku. Jo, super. Hej, a drugi bok. Hej, super. To lochce zajazac. Also To ne jo, treba du bi jenož lochce. so to take začinč, jo roka take. Aj skrutka. Hej, To ne treba blisko šije byť, okay. dokiž to rubiško dobi šiju potom ešte pokazať. Der ponjanitko jo. Jen lohký suk a lohkú seklu. Hej. Tere tak. To žádnu rolu potom nehraje. A jo, vidíme, že sú tie rukavky široké, to budeme zes jeny zapínatý jevu přitykať.
ta světla nie tak vidět. Když je ta rukava přeširoká, můžeme to ze stěny zapínatý jevu odteknúť. Tak, so ta rukava potom tež odpovědně stojí. Po takým tak, so to potom záde? Hej, so je to záde, so to nie vidět. Když trasta nie na osobu šíta, potom doby jen zes No hej, a Milenka tady ještě rozče. So. Hej. Je to pře wózko, albo gdzie to? Gdzie, super. Ja, Rina. So, to możemy... Netko přińdzie suknia, popram spodna suknia, ale ta je zjazana hižo ze sukniu, tak so máme jeden krok mene. Da přińdzie od horeka? Jen ona Abo może od od delika. delika, abo od horeka, to je... Jak chceš to najradšo? Chceš ten... Od horeka, gut. A ta so prytku začni, abo záde? Hej, prytku na kojžopat. Ja raz voko přindu. Ruce one. Super. So, a jak my to nitko začiníme, to takže... To my zame jenu zapínatú jevličku, celé kruče. Hej. Po možnosti tež voko brucha kus kručiše. Je to poradku tak, abo či to překruče? Nie, porядku. OK, super. A jedna jevlička dosaha? Jedna dosaha, my to potom ještě zjazame. OK. Da tu nitko začniju. So, tako skšive visa. Jako přichodne přińdzie štaut, a tu so tež prytku začína potom. So, druhou ruku, přijdeš nic? Super. No, tak so ta ruka zase von přijdu. Chceš to jednu verčič, prošu? Dále. To je nitko začnu ze s tím? Se zapínatý jevu. Horeka? To može horika bo sređa to šojene, my budeme delika, a zade to ještě zjazać ze sukniu. Okay. Da verso, prošu ještě jednu. Super, stop. A jak my to nitko związamy? Tež ze stajky A jevličku. to je nitko celé jedno... A tak romadže tu OK, hej. so to nemůže so přesunť. So. A ty samsne prytku. Da prošu ještě jednu verčič. Dále. Děkuju. Tak so môže Milinka so pohybovať, bez toho, že so nešto zmení. Hej. So. Dále pokračujeme s vokošiným rubiškom. A tam je vážne, so so prytku motive namakaja romadže, Okay. so to nie je kšive. Also Najprej kus. zade zawsze ty dobi sredža byť, abo Hej, to poradne. zade sređa na kojžopat, a jo na ramenach tak, so su te kvitkace motive vidjeć, a te france onladaja. A potom dobi jen to na To to so to zečka. cele praje. Okay. A tak potom přitekač se s jevličkami. Da si to najprv tak położył, Hej. kaž ja to myčcu. Tak so to dosaha. Jo dobi tak daleko hič, te rubiško, so môžeme te spode fale potom. A ta fala pon pahake přińdzie. Ta fala šinže na to hore. A to potom tež jo přitekač. So to nemže vusunč. To dobi tak upadač každým bok. No, No, danke. hej. Hej, ja, Rene.
Nitko ja ju dodaličnju jararine. Možda tu červene zač. So, der nike ju junus bodedu. Ponja take du. Take. Trebam ja ju dekašenju ju da fala pona. Jo fala rošinže. Ona već so to ne vusune. Netko dobime te rubiško išće skručić na ramenach, so ne přesune. To reka me ze sjeni jevličku do to deno džila te horne faude. A to nuc. Halt. Hore. Dele. A išće raz hore. Tak so je ta ten konc jevlički ne može konč. A to te škruče přitekneme. To reka to ne može přes rukav, a jo te unesteje. A netko to tam u stranu. Okay. Tak přitekneč. Super. Ojo, ja bih prava za to rene symmetriske. Du bist hat ojo zade pšityknč, aber Nie, to was nie. ne? Okay, To der. može ostać. To rekamo smo hotovi z tym rubiškom. Der. Netko mamy falu na reče, abu short cuch, kaj so te špraj, a to ma so tu sadžič, a kruče do sekle sade vjazač. Kak wysoka du bita być, tak so tu spodnu jewilčku To na každý pad doby zavodžič, a jo tež tak přes štaut. Okay. To rekane gesade jenoš jenu seklučinju. Cele praje. Der Čač. Tak. A zade te Franze von. Haj. Te doma pan na koncu zrunoč. Haj. A my budeme tu falu netko ještě po bokach na štaut přiteknúť, Haj. zase to nemôže přesúť. Jak je fala hotova, to ještě tu seklu přitekneme. Tak všinže na levou stranu fale a vodnúcka so zes zapínatej jevu přitekne. A to ta jevlička nie je vidět a sekla je rejne přiteknena. Nitko ta hauba. Jako posledné sádíme tu haubu. To je líčkatá hauba. Co? Překruče? Hej. Také? Hej. Lepe. Přesto za to silný pad
So to špatne najprve jaza. Dann dobi pan korigovač, a ten cuk dobi na jen minimum. Tu seklujen ve suku pončen tak svertne, so su te rjane strone vidjeć. A kaj započne najprej normalne suk čini? Najprije je normalny suk, tak odsade, a potem dobila, co su te kunčki poprom při jazanu, to so vezo od torka špatne čini, ali od pritku to džo, so su te kus nerune. Dokiž ta jedna sekla, ten jen bančik, dobi ten suk sobu jazač. A s tym tamom, s tym kročim dželom, ša jen jednož tu seklu kvađe. A potem to hevak to nerune, to neke teše ne od cele, ale to je dobi kus trenovač. A važno je, za ten rjane bok vidjeć. Aj, so to na przykład, so pon jo ta sekla tak visi, so to v torka, a nic od livoj strone. A jo te samsne. To je dobi kus učuvač najskere. Aj, a ten suk pon šen kus korigovač, dokiž ve prinim vokomiku to zvertne, a potem to može ve suku zrunač, tak so ta sekla opravdže rjana pon. Pon šen kus volumnu činiš. Nek so hotova. Nek mama šo zakončene.